Oh. Ini di rumah kita masih tahu nih buat teman-teman yang ada di rumah. Jangan bosan, kita bisa lakukan hal-hal yang positif. Contohnya hari ini. Hari ini aku mau mainan tahu. Wow. Ini dia namanya. Wow. Bagus. Kita buka. Buka dong. Aduh. Wow. Wow. Ada apa aja itu? Ada Ada bintang, gitu. bintangnya. Wow. Oh. Segala upaya pun sudah dikerahkan setelah mereka memutuskan untuk kembali mengikuti perintah ayah dan juga ibunya dengan duduk tenang di kursi yang sudah dipersiapkan. Ini dia punya teman. Raffi pun tak sabar untuk berhasil potongan rambut anak istri tercintanya. Satuin dong. Misalnya Yuk pasang. Dirinya tak segan untuk dipotong rambutnya oleh Gigi. teman-teman. Iya. Siap? Wah, keren. Teman jadi robot. Iya. Namanya Bitcoin. Iya. Sayangnya, belum juga menyelesaikan pekerjaannya sebagai tukang cukur rambut, yang mana terjadi saat rapat gabungan Di dalamnya ada petunjuk. Aku pasang dulu bintangnya.